Rɛy wec mi cɔal i̱ Gambɛlɛ. Cinä ɛ Majaŋgɛr jɛn kuäärɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Ethiopia kä Gambɛlɛ kɛnɛ Ethiopia bä. Ɛ la ɣöö yɛn a kuäärɛ Gatluak ba ruɔ̱ɔ̱n ba congratulate kɛ ɣöö ta̱a̱ in cɛ la̱t ta̱a̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A dämaari Cinä jam Majaŋgɛr ɛmɔ bi Kuoth ɛ puɔth ni ciaŋ. Kɛ ɣöö Majaŋgɛr cɛ lar Nuääri tuɔ̱ɔ̱kɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ bɛr Nuääri kɛ kɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛ cakɛ jiök i̱ Nuääri dikɛ duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk rɛy bäthkɛ wal mac wi̱i̱ kɛ raar. La ka̱p kɛn ji̱ ji̱n ba̱r i̱ riɛt ɛnɔ bɛ yiɛn ni ji̱. A tëëkɛ gat mi yual i̱ cäŋ Kuɔth mi aŋ gua̱a̱mɛ cɛ jiök i̱ na Nuääri kɛ kɛn nɛy ti puany ciɛn cakɛ näk baaŋ. Ca ku jiök kä nɛy ti na̱kɛ ji̱ bäthkä kä kɛn kɛ lɛ gaak kɛ na. Ci cien ɔ jɛ jiök Majaŋgɛr cɛ jiök ji̱ Nuäär ɛmɛ. Ci jɛn ji̱ Nuäär ɛ ya dap ɛ Nuääri. Ɛ ji̱ Nuäär mi jiääk. Ɛ la ɣöö ji̱n mi jay tëk cië muɔɔri. Ɛ la ɣöö ji̱n ji̱ ram mi gɔaa. Jiɛn i̱ täämɛ ka̱pä jɛ a wä kä thiec jɛn. Ɛ la ɣöö jɛn Nuäär ɛmɔ ɛ Nuäär mi jiääk. Ɛ Nuäär mi jiääk. Ca lök dɛ̈ɛ̈ŋ jek ɛ ram kɛl mi gɔɔy Nuääri cieŋdan. Ɛ la ɣöö ɛn ba̱th ɛ ci wee wi̱c ɔ. Wee kuäär geŋ kiɛ wee pany ɛ dok kiɛ wee Gambɛla kiɛ wee wat. Bɛ na jiök i̱ thilɛ ba̱r thi̱n mi te yɛn kɛ mi lät yɛn ɛ la̱t ɛ jɛ. Ca käpä lök dɛ̈ɛ̈ŋ ca yiɛn. Ɛ täämɛ ca gat i̱ dɔ̱ŋ mi jɛn inɛnɛ. Ta̱a̱ mɛ ci jɛn ta̱a̱ ŋuak. La ɣöö ta̱a̱ Nuääri nɛmɛ ɛ ta̱a̱ mi jiäk ci na dee nyieny ni ciaŋ. Dee yɛn kɛ la pal bär dee bär kɔn la wä kä näk kɛn kɔn bɔt thil ca na thuɔ̱k. Ci cien ɣöö jɛ jiök yɛn Nuääri ti̱ti̱ cikɛ yɛn Nuääri tin thuɔ̱k tin guɛckɛ dee yɛn näk kä thil ram dee ruac. Ka̱pɛ ca wä kä thiec yɛn. Riet Tut, riet ram mɛn käp dec kä Ethiopia, ram mɛ rɛwdɛ, Thomas Tut, cɛ riet inɛnɛ. Yɛn Nuääri, ci di̱n i̱ ɣöö ba na wuɔc. Di̱n mɛ näk wec, go̱o̱rɛ tharkä mɛ näk wec. Riet Thomas Tut ɛ käp wec defense minister ɛ rɛwdɛ. Thomas Tut ɛ dhol ciëlɛ. Kɛ gat wec kä Gambɛlɛ. Kɛ jɛ ram mɛn guur ram mɛn di̱i̱t kä Ethiopia mɛn kɛp ji̱ mɛcni. Ɛ jɛ ram mɛn rɛwdɛ. Ɛ riet ɛmɔ ji̱ ram mɔ dee yɛ car di Tut latdɛ ni ŋu. Cua ben jac ɛ la ɣän, ɣän wec can. Tut ɛ cɛ ɣal ɛ mi tu. Ɛn kuäär Gambɛlɛ cɛ da̱a̱p gat. Cɛ da̱a̱p gat, cɛ da̱a̱p nyal. Nyaadɛ kɛn ɛ ɣal ɛ mi tu. Jathin ɛ jɛ lot ɛmɔ ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn Nuääri. Ci di̱t ni ɣöö nɛnɛ wuɔc kɛ naa. Di̱t ni ɣöö nɛnɛ mɛn näk wec ɛŋu? Kä mɛn näk wec mɛn cɛ bɛ lar mɛn näk wec ɛ ɣöö ɛ bɛr kɛ kɔw refugee kä Ethiopia Gambɛlɛ mi dap kɛ ni ɣä thi̱n. Jɛ ɣän ɛ refugee dɛ. Ni mëë Nuääri tekɛ tiɛc da̱ŋ rɛw kä Gambɛlɛ. Tiɛc ŋuan kä rɔ kä New Land kä Nuääri kä rɔ mëë la cuɔl ko̱o̱rɛ nyieeny kɛ kɛ. Tiɛc da̱ŋ ŋuan kä rɔ̱diɛn kä New Land. Del ɛ ɣän refugee. Gat mi dap kä Gambɛl. Dee ɛ cɔl i̱ refugee ni ɛn Tut. Puɔ̱nydɛ ni ɛn Tut Puk cɛ jiök ni rɔ ɛ refugee puɔ̱nydɛ rɛy wec. Kɛ jɛn kuäärɛ rɛwdɛ kä Ethiopia kä ji̱ mɛcni. Mi laarɛ ɣöö nɛnɛ. Ci di̱t ni ɣöö wuɔc kɛ naa Nuääri. Di̱t ni ɣöö mɛn näk wec ɛŋu? Mɛn näk wec ɛ ɣöö cualkɛ kɔn refugee kä cualkɛ kɔn. Inɛnɛ cikɛ kɔn ji̱ Gambɛlɛ mun ɛmɛ mun bär. Cia nɛn kɛ rɛw ɛ tɔ̱ näk kɔn kä Gambɛlɛ mɔ. Rɛw ɛ tɔ̱ kɛ kɛ näk kɔn kä Gambɛlɛ mɔ. Ɛ ɣöö mun ni ɛ mun bär wuɔcɛ rudun yɛn Nuääri luɔcɛ cieŋdun i̱ wal. Kä bär bäkɛ ni bäkɛ kä Katum gua̱a̱mɛ ni wa kɛm ni kɛ lar refugee ti bi lath bäm puɔ̱n gua̱a̱mɛ cikɛ rɔ yo̱o̱ bɛn dɛrɛ jɔk kiɛɛr. Ni ɛ Gambɛlɛ ci duŋdiɛn ɛ duŋ nɛɛni ti naath duŋ wut kɛ mi yualɛ buay nyɛl thɛl kä cieny ɛ ja̱a̱ni mɛn tok ko̱r bo̱ro̱n ti. Ɛ kän cuɔl juaŋni bɛ. Cia liŋ. Yi teŋ puɔ̱nydɛ dee cɔl ɛ duŋ yɔ̱ŋ kiɛɛr. Ko jɛn ram mi juɔc kɛ kɛn cuɔl jɔak kɛɛl. Cu bɛ yiëth kä yi̱t täŋ. Kä mɛn cual i̱ piny mal. Cu yiëth thi̱n. Cu te thi̱n wi̱i̱ pa̱a̱mädan. Mëë ca jiäk ɛ Riɛk Macar inɔ̱ŋ rep i̱ ji̱thkɛ cua bɛ man ikɛ kä yi̱t täŋ kɛ kui̱dɛ. Yi̱t täŋ ɛ duŋ yɔ̱ŋ kiɛɛr ci duŋ bär. Ala cuɔl jɔak cɛ ben jiɛɛn cɛ rɔ wä tɛ̱̈ thar pa̱a̱m kɛ go̱o̱r kɛ wun mi cuali ja̱a̱ŋ ŋuan. Mi liŋ a li̱th. Ja̱ŋ guay ɛ kualɛ wä bo̱k thi̱n kɛ mac. Cua yo̱ näk a gua cu gaat kɛ yo̱ ŋɛ̈ɛ̈ny cu kɛn a yo̱ ŋuɔ̱k Italia. Cua Italia kɛ wut ɛ cuali guan bä, guan lɛn buɔ̱m, guan lɛn Gatluak Pal. Gatluak Buɔ̱m Pal ɛ la thok wa Pal. Tëë thi̱n ko̱r ɛ gua̱a̱m ɛ general tëë thi̱n. Cɛ cu rɔ cu mat kɛn ɛ gat ɛ cuali Mak. Mak cuɔl jɔak cukɛ Italia juɔc cu kɛn ɛ juɔc ni kɛ Addis Ababa. Cu bär cukɛ rɔ bar ɛ kɛmɛ cuali jiöör kɛn dimä. Ci kɛn te wi̱c kä Gambɛlɛ. Gua̱a̱m ɛ bi do̱li duel gɔ̱r kä wä päl luali cu kɛn ben jiäkni gaat ɛ thi̱n. Cua wä päl kuc lɛ jek ala wä cɛ gɔ̱a̱r agɔaa kä wut ɛ cuali general thok wa Pal. Tɛ general kɛ giap bi nɔr kɛ security. Mat ɛ guäth da̱ŋ diɔ̱k diaal ɛ tɔ. Ca yo̱ wee ma̱a̱c ji̱n wä päl lual wa luäkä kɛp giap bi nɔr Gambɛlɛ. Ɛn ɛ security ka̱pɛ. Kɛnɛ general kɛ ko̱r bä bär bakɛ wä nööŋ mëë ya Italia Joshua bär wä lɛ wä nööŋ guänh kɛn i̱ Italia jiɛn. Duël ɛ daan mäc ɛ thi̱n, duël Italia daan mäc ɛ thi̱n mi bök jɛ kɛ RPG dee yɛn ɛ wä nɛn tin te thi̱n. Ŋuan kɛ ti ŋuan. Lo̱k kɛn i̱ wä lɛp jɛ kɛ wä ba mäckiɛn ba kɛ na. Cia liŋ duël Italia ya gɛk ɛ kiɛ daan mi bök jɛ kɛ RPG täämɛ. Dee rɔ lɛp. I̱ lo̱k ɛ lip dee rɔ lɛp kä dee mɛc diaal i̱ te rɛc ɛ mi dee kɛ naŋ. Ɛ kɔn kɛ ɣöö cɛ bi lɛ luny jɔk. Ca duel bi guic baŋ i̱ tëë ti ya lath thi̱n i̱ ca ti ca käm raar. Ɛ kɛ ka̱m kɛ raar. Mɛn dɔ̱ŋ ɛ ɣöö di New Year cɛ dee liŋ a math kä a buɔl ca dee ri̱t kɛ dɛy mɛcni ti gɔw kuacä mi yɛ thuk di kɛ ɣöö yɛ dɛy mɛcni ti di liŋ nin. Kuacä mɛ yi tuɔɔkä kä a buɔl mi ca nyɔk a wä yuɔc raar kuacä luɔtdɛ mi a New Year ri̱t kɛ kɛn thuk dɛɛn mɛcni ti tɔ̱ɔ̱c ci nɛy ci bɛn a yuan mac. Dɔ̱ŋ ci nuääri kɛ juɔc raar. I don't know. But cä mɛc liŋ a yɛn Tut Puk. Gaŋɛ ni ex girlfriend. Gaŋɛ ni ciekdɛ mëë cɛ dap gat gaŋɛ ni jɛ. Jɛn jiök ɛn a i̱ ci di̱n ɣöö woc kɛ naa ala ɣöö ci di̱n ɣöö ba ala mɛ tuk ba woc. Di̱n ɣöö nɛ mɛ nɛ guec ɛŋu ala mɛ nɛ guec ɛ ɣöö mɛ bɛr ɛ munda kɛ bɛr ɛ nuɔri kɛ ri bi ji̱. Bär ca kɛn history Gambɛl ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ Gambɛl ɛ kua is wec ni jɛ. Kɛ wec mi cual i̱ Kɛthɛla kɛ ɣöö cɛ wä thiëëk ɛ jalap. Ci nɛmɛ cɛ ben thiëëk ɛ buɔ̱ny ŋäc kɛn ɛ da̱a̱n history nɛmɛ bär mɛ cakɛ lɛ duɔɔr ɔ. Dee mɛn tɛth kɛ lɔcdä. Ɣöö wuɔc ɔ lo̱k dɛɛŋ la bɛr ɛ com mi na̱k ɛ nuɔɔri rɛy ba̱nh. Cɛ gɔaa lɔ ɣöö ya yiɛn. Ji̱n duac niŋ ni rɔɔdu. Duac gat kuɔth niŋ ni rɔ. Guɛcä ji̱ guɛcä kɔɔru. Tëë ti ŋuan ti la̱t tin dee duɔ̱ɔ̱p mɔ guɛcä ji̱. Okay, gat ciɛ gua̱a̱r. Guɛcä ji̱ gua̱a̱r, guɛcä ji̱ guɛcä kɔɔru. Okay, ŋäcni wi̱i̱ pɛrɛ ikɔ̱kä. Ba i̱ käp a gua̱a̱ ba i̱ la̱th gua̱a̱ ŋo̱rkä. Täämɛ ci thar jiath a ŋa̱c i̱ cɛ jiɛɛk ɛn duɔ̱ɔ̱r. Cɛ biɛt, cɛ biɛt ko̱ thar jiath a wut ni di̱i̱t i̱ ŋäc ŋuak. Cɛ biɛt ŋäc jɛ ba na ka̱m ni walä. Gat a yua cäŋ kuɔth a lar ɣöö nuääri tekɛ duer. Dee kɛ näk niayɛ ko̱ kɛn kɛ ji̱ dueer kɛ tuɔɔk ko̱r ɔ. Kä na̱kɛ ni na rɛy ba̱a̱ŋ ni kɛ kui̱ ni kɛ ben thɛŋ kuey yɛ wal. Ko̱ jɛn gat a cual cäŋ kuɔth a lɛtɛ. Kɛ gat luaak wi̱i̱w kɛɛl kɛ thok kɛ wut i̱ cual i̱ thɛŋ kuec jɔɔrɔm lɛt kɛ kɛɛl kɛ. Ala wä jɛn la̱t ɛn i̱ nyiŋ thɛŋ kuec ti la̱t ɛ cäŋ i̱ a jɛn gat luaak a jɛn cäŋ kuɔth ɛ muɔ̱n mi ca yiɛn a ca a la̱t ɛ ka̱m kɛ raar a yɔr kɛ jɛ kɛ. Ɛn dee tap luaacdä mi di̱i̱t dee la wut, la lar wut ɛ cual i̱ Ciëno. Mɛn ci riɛk Nuääri diaal ciɛ ŋa̱c rɛy Gambɛlɛ. Ɛ cɛ na jiök ɣöö nɛnɛ Nuääri ti̱ti̱ kua jio̱likɛ kɛ thilɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö Nuääri ti̱ti̱ kɛn jek nɛy kuän thi̱n ɔ, ɛ kɛn jek nɛy mɛn go̱o̱r nɛy thi̱n ɔ, ɛn i̱ duɔɔr go̱o̱r nɛy käm kɛn ɛ nɛy. Kä ba̱r mi ci wä thiec yɛ duäcɛ ni ji̱ cɛ gat. Kä dɔ̱ wä näk ɛ ji̱ bä kä thilɛ mi dee laar. Kä thilɛ kɛ duɔɔr kɛ man pɛlɛɛni te cieŋdiɛn. Kɛ mɛn gani kɛ kɛn pä, kɛ kɛn ti jiäk kɛ kɛ. Tin jiäk kɛ Nuäärä ma leny duk ku kɛn bär dobol, dobol. Ɛn ni Nuäärä mi kɛn loc na kɛ rɛy ciëëni. Kä thɔɔc larɛ da wan ŋu wat. Dee buny, dee duŋ da wä kɛ kɛ kɛɛl. Ci nɛy dee tekɛ nu kɛ bär kɛɛl. Kɛ ɣöö thilɛ mi jiäk kɛ kɛ. A yïn Gatluak Ruɔ̱n mɛn ci lat. Nhɔk nɛy kɔn diaal ci lɔcda tɛth gat ni cuɔl ga̱a̱c. Nhɔk nɛy. Do̱ ɛn ŋäc yɛ bi waŋdä cuɔl go̱o̱r mëëdan mëë yieen kɔn kɛ ɣɔk. Ci waŋdä bär ɛ fi wit ɛn ŋäc yɛ, ŋäc yɛ waŋdä tɛth bi cuɔl wurɔ jɛ. A ruac ɛmɔ. A lar ɛ yɛ kɛ ɣöö a kuääran ni nyam a cual i̱ Alamatu. Kuääran i̱ Alamatu cɛ lar i̱ ɣöö yɛn Nuääri. Okay, mi ca lat inɔnɔ, ɛ ram ɛ ku loc cieŋ ciëndiɛn. Bɛrɛ kä loc ciënikiɛn, nɛy diaal kä loc ciënikiɛn. Banɛ cieŋ cieŋdan. Thilɛ mi dɔ̱ŋ i̱ bä lar. Mi lon i̱ ɣöö nɛnɛ näk ɛ na, go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ na näk nyɔk. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ na näk ɛ nyɔk. Ɛn thiek. Kɛn lɔcdɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛnɛ bi na yiëëth kɛ kɛ. Jiök ɛn ram ɛ loc cieŋdiɛn ban ba na näk ɛ nyɔk. Ɛ jɛn lat ɛmɔ. Ca yi wä, okay, kä thilɛ ram loc cieŋdiɛn. A mi ci lar inɔ, ci bär luny dhɔriɛn, kä bär bikɛ ti kui̱ yiër, bar ɛ wä ben ɔ, ba lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. A ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk mɛndan. Ci Kuoth cɛ liɛc kɛ ɣöö wut ɛ yuac ci̱i̱ni ram ɛ diɔ̱ɔ̱k wec cɛ ruacni gua̱a̱. A ci muac Gatluak Ruɔ̱n, Gatluak Ruɔ̱n. Jiök ɛn na kɛ riet kɛl kä ruac. Yɛn a jiök Gambɛl nɛmɛ. Kuäärɛ te nɛy thi̱n kɔn Alamatu.